ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dapat kita menunaikan salat maghrib secara berjemaah. Seterusnya insyaallah kita akan sambung kitab perisai bagi sekalian mukallaf yang merupakan syarah bagi matan kitab Al-Aqidah At-Tahawiyah karangan Al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad At-Tahawi yang disyarahkan oleh Syekh Al-Mandili. Pada minggu yang lalu kita telah pun memasuki matan yang ke-111 yang berbunyi kata Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi wa naral jama'ata haqqan wa sawaba wal furqata zaygan wa adaba, dan mengiktikadkan oleh kami akan jamaah itu sebenar dan betul, dan akan cerai berai itu cenderung daripada sebenar dan siksa. Ataupun terjemahan mudahnya wa nara, kami berpandangan. Maksudnya mazhab ahli sunnah apa dia? Al-jamaah. Maksud al-jamaah itu ialah haqqa wa sawaba, ataupun kata Imam Abu Ja'far At-Tahawi, kami berpandangan bahwa al-jamaah itulah yang benar dan betul. Telah kita jelaskan sebelum ini makna al-jamaah ialah bersatu. Makna al-jamaah artinya bersatu. Manakala dalam sebahagian hadis menyatakan bahwa jamaah itu merujuk kepada para sahabat Nabi. Sebetulnya para ulama menamakan mazhab Islam yang betul mengikuti Al-Quran dan As-Sunnah adalah mazhab ataupun akidah ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah maksudnya orang yang mengikut sunnah Nabi sesuai dengan hadis Nabi, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin. Hendaklah kamu mengikuti sunnahku dan sunnah para khalifah ar-rasyidin. Jadi ada sunnah di situ. Wal jamaah, ada perkataan jamaah. Maksud jamaah itu ialah diterangkan dalam hadis Nabi, sataftariqu ummati ala 73 firqah. Umatku berpecah menjadi 73 golongan. Kulluha fin nari illa millatan wahidah. Semua menuju ke neraka kecuali satu. Wahiyal jamaah. Itulah al-jamaah. Ditanya oleh para sahabat, ya Rasulullah, siapakah yang satu menuju ke syurga itu? Nabi menjawab al-jamaah. Dalam riwayat yang lain Nabi menjawab ma ana alaihi wa ashabi. Dalam riwayat yang lain ma ana alaihi al-yaumi wa ashabi. Jadi itu artinya dia saling melengkapi. Makna jamaah ialah orang yang mengikuti sahabat Nabi, Nabi dan sahabat Nabi maksudnya. Ma'ana maksudnya apa-apa yang aku alaihi, berada di atasnya. Maksudnya Nabi berpegang dengan sesuatu pegangan, kita ikut pegangan itu. Itu sunnah. Wa ashabi, dan para sahabatku, maksudnya orang yang ikut sahabat Nabi, jamaah para sahabat Nabi itu adalah al-jamaah. Kalau dibahas balik makna al-jamaah ini memang luas lah. Dalam hadis yang lain kata Nabi, yadullah ma'al jamaah, tangan Allah berserta dengan al-jamaah. Siapa yang keluar dari jamaah maka matinya mati jahiliyah, kata Nabi. Jadi apa jamaah yang dimaksudkan? Jadi di situ ulama menafsirkan hadis itu menerangkan tentang wajibnya mentaati pemimpin Islam. Maka
umat Islam hendaklah bersatu di bawah pemimpin Islam. Kalau pemimpin itu bukan Islam, contohnya, maka kita tidaklah, maksudnya bukanlah bermakna kita boleh sewenang-wenang melanggar peraturan, tidak juga. Islam ni kita timbang tara antara manfaat dan mudarat. Kalau mudaratnya lebih besar, maka tidak boleh melawan pemimpin atau pemerintah yang bukan Islam, contohnya. Okay? Tapi kalau pemimpin itu atau pemerintah masih Islam, maka wajib ditaati. Sekiranya ada yang perintah pemimpin tersebut melanggar ataupun bertentangan dengan Quran dan Sunnah, maka perintah tersebut tidak ditaati atau tidak diikuti. Cuma tidak boleh memberontak ataupun keluar dari ketaatan kepada pemimpin. Jadi pembahasannya sudah kita bahaskan pada matan yang lalu, yang sebelum ini. Wal furqah, dan furqah ni lawan kepada al jamaah. Sebab jamaah tadi apa? Bersatu. Furqah kumpulan ataupun perpecahan. Okey, sepatutnya satu saja, tapi ini ada 1, 2, 3, jadi perpecahan juga. Okey. Zaygan ni kesesatan. Wa azab siksa. Okey. Jadi Syekh Al-Madini kata, dan cerai-berai itu cenderung daripada sebenar. Cenderung daripada, maksudnya melawan yang betul ataupun sesatlah, dan siksa ataupun azab. Okey. Kita baca lagi balik. Kata Syekh Al-Mandili, artinya bersatu padu sekalian perhimpunan muslimin itu pekerjaan yang sebenar dan pekerjaan yang betul. Kaum muslimin bersatu, maka itu betul. Orang Islam bersatu padu, itulah perbuatan yang betul. Tapi kalau umat Islam berpecah belah, itu salah. Dan bercerai-berai dan bersalah-salahan, mereka itu pekerjaan yang salah, yang jauh ia dari yang sebenar. Ini sebenarnya terjemahan kepada kesesatan. Sebab zaygan ataupun kalau syaitan maksudnya syatana, artinya ba'uda, jauh. Kata ulama, syaitan itu jauh dari kebenaran. Syaitan itu kan sesat. Makna syaitan itu sendiri maksudnya jauh dari kebenaran. Okey? Ataupun senang cerita, maksudnya orang yang berpecah belah, tidak bersatu padu, maka mereka sebenarnya melawan yang benar ataupun yang betul. Maksudnya tidak betul lah. Gitulah. Dan menyebabkan ia akan siksa, maksudnya menyebabkan kita akan memperolehi siksaan daripada Allah dengan kita berpecah belah. Umat Islam disuruh untuk bersatu padu, jangan berpecah belah. Seperti bersatu padu itu sebab bagi pahala. Dengan kita bersatu padu, kita akan memperolehi pahala dan kemuliaan dan kekuatan bagi mereka itu. Umat Islam yang bersatu akan membawa kekuatan. Tengok umat Islam hari ini berpecah belah, maka umat Islam lemah, mudah ditindas ataupun dilawan. Contohnya sekarang kan yang berlaku situasi saudara kita di Palestin diserang, tiada yang tolong. Ada pun tolong cuma satu, Iran saja. Akhirnya dibom juga, dua-dua pun kena bom. Walaupun Iran kita tahu memang dari sudut mazhab mereka bermazhab Syiah lah. Syiah ni memang menyalahi Ahlussunnah. Cuma masalah yang berlaku sekarang ni kan, Syiah dia mengaku Islam, artinya dia masih Islam lah. Cuma di sisi Allah tu, dari segi mazhab mereka ataupun kesesatan mereka tu, itu terpulang kepada Allah SWT yang akan menyiksa mereka. Namun sebagaimana ada sebagian ulama yang maksudnya kita kena berlaku adil. Jangan kerana gara-gara dia ni menyalahi kebenaran, lalu kita menyamaratakan mereka dengan musuh sebenar kita, seperti orang-orang yang yang bukan beragama Islam lah, contohnya.
Yahudi, Nasrani contohnya yang menentang Islam. Adapun yang tidak menentang Islam ataupun kita istilahkan sebagai kafir dhimmi, maka itu tidak diperangi. Mereka mendapat pembelaan ataupun perlindungan di bawah pemerintah Islam. Kalau kafir harbi ini orang kafir yang menentang Islam. Yang ini mereka diperangi. Bukan diperangi siapa-siapa boleh perang, tidak. Bila sebut perang ni khusus bagi kuasa itu ada daripada pemerintah lah. Bukan kuasa daripada kita. Demikian juga hukum-hukum Islam yang lain semua tidak boleh dijalankan melainkan melalui pemerintah. Okay? Maka kerana yang demikian menyuruh Allah Ta'ala akan sekalian orang yang beriman dengan bersatu dan menolong dan berkasih-kasihan. Okay? Berkasih-kasihan maksudnya sayang menyayangi lah. Okay? Jadi Allah menyuruh supaya orang yang beriman ini saling sayang menyayangi. Kerana sama-sama beriman, kan? Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang yang beriman itu adalah bersaudara. Maka perlu kita saling cinta mencintai. Dipanggil wala. Wala ni sesama Islam, apalagi sesama yang beriman. Ada satu lagi bara'. Bara' ni memusuhi dan berlepas diri serta membenci, iaitulah orang yang menentang Allah dan Rasulnya. Orang yang menentang Allah dan Rasul, maka mereka ni kita berwala. Wala ni kita lawan kepada kita bara'. Bara' ni lawan kepada wala. Wala ni taat, setia, cinta. Kalau bara' ni kita benci dan berlepas diri. Itu terangkum dalam kalimat la ilaha illallah. Demikian juga dalam surah Al-Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Dalam sebagian hadis Nabi menyatakan bahawa qul huwallahu ahad, surah Al-Ikhlas itu 1/3 Al-Quran, menyamai 1/3 Quran. Sebab qul huwallahu ahad, surah Al-Ikhlas itu menceritakan tentang tauhid. Manakala surah Al-Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, itu menceritakan tentang wala dan bara'. Nabi sebut surah Al-Kafirun itu 1/4 Al-Quran. Maksudnya kurang sedikitlah daripada masalah tauhid. Tauhid lebih banyak. Hampir seluruh isi Al-Quran menceritakan tentang tauhid. Kebanyakannya, walaupun ada kisah-kisah, tapi tetap ada elemen-elemen tauhid dimasukkan di dalam setiap surah, setiap firman Allah, setiap kalam Allah. Okay? Lebih banyak. Kemudian yang keduanya tentang wala dan bara'. Wala dan bara' ni, wala ni sesama Islam, sesama beriman. Bara' ni kepada orang yang bukan Islam, apalagi yang menentang Islam. Tapi bukan bermakna bila kita berlepas diri memusuhi, maksudnya kita lawan atau perang atau bunuh, tidak. Maksudnya bila sesama musuh Islam ni, kita tetap kena berdakwah juga. Maksudnya kita terangkan mereka apa yang benar, apa yang betul, apa yang salah. Kemudian semua, misalnya ada tindakan yang perlu dilakukan, mestilah mengikut undang-undang seperti mengikut pemerintahan masing-masing lah, negara masing-masing. Okay? Kalau ada contoh kan, sebagian orang-orang contohnya bukan Islam, mereka terikat dengan undang-undang, tak boleh secara terang-terangan bawa orang masuk agama dia, tak boleh. Memang menyalahi undang-undang. Sebab undang-undang negara kita sebagai negara Islam, Islam boleh dinyatakan zahir, secara zahir kita boleh ajak mereka, tapi adapun mereka tidak boleh. Itu memang termaktub di dalam undang-undang. Baik, kita masuk sambungannya lagi. Dan melarang ia daripada bercerai-berai dan bersalah-salahan dan berkelahi sama-sama orang Islam. Okay? Allah melarang kita, Allah suruh kita bersatu padu, dan kita dilarang dari bersalah-salahan, bercerai-berai dan berkelahi, bergaduh sesama Islam atau sesama orang yang beriman. Seperti firman Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an
wa la tafarraqu, dalam surah Ali Imran ayat 103. Allah kata, artinya berpegang oleh kamu dengan agama Allah Ta'ala atau dengan Qur'annya pada ketika berhimpun kamu atas agama Islam, dan jangan kamu bercerai-berai kemudian daripada kamu masuk Islam. Itu terjemahan daripada Syekh Al-Mandini. Okey, maksudnya wa'tasimu, bersatu, berpegang teguh bihablillah, dengan tali Allah. Jadi tafsiran ulama, tali Allah ni ada dua. Kalau dalam terjemahan Syekh Al-Mandini ni, yang pertama dia kata agama Allah. Itu maksud hablullah, tali Allah. Yang kedua maksudnya Al-Quran. Jadi kita hendaklah bersatu dengan Al-Quran, bersatu padu, berpegang teguh dengan ajaran yang terdapat di dalam Al-Quran. Bila maksudnya berpegang kepada Quran, sudah tentulah berpegang dengan tafsiran Quran yang betul. Sebab berapa banyak juga orang yang sesat di luar sana mendakwa mereka juga berpegang Quran, tapi sesat. Kenapa? Sebab mereka menafsirkan Quran itu dengan tafsiran mereka sendiri. Kan? Seperti dahulu ada nabi palsu lah, nabi orang Rasul Melayu. Yapin macam-macam lah. Yang Rasul Melayu itu dia dakwah orang surah Yasin turun kepada dia. Pernah saya tengok tu video dia. Bila orang tanya apa bukti dia kata Yasin turun kepada saya, bukan turun kepada kamu. Jadi saya lebih tahu. Orang pun bingung macam mana menjawab. Dengan mudah begitu. Sebelum dia hidup, sebelum dia lahir, Yasin sudah ada. Macam mana Yasin itu boleh turun pada dia? Last oleh kerana kalah sudah di mahkamah, Rasulullah itu dia kata, saya mau isytiharkan, saya meletak jawatan sebagai Rasul. Boleh pula Rasul meletak jawatan. Kan? Itu media mendakwa, dan banyak lagi ajaran-ajaran lain, tarikat ataupun yang baru-baru ni seperti GISB kan. Mereka asal daripada akidah mereka tu ataupun ajaran mereka itu berasal dari Al-Arqam lagi. Banyak orang tak tahu pun apa sesat Al-Arqam ni. Kesesatan mereka pada akidah lah. Mereka terlalu mengagungkan tokoh ataupun guru mereka. Lepas tu mereka mendakwa guru mereka tu bukan mereka lah, pengasas tu sendiri dia mendakwa dia adalah putra Bani Tamim. Kemudian dia punya guru tarikat yang diambil tu daripada Syekh Suhaimi, dan mereka dakwa Syekh Suhaimi adalah Imam Mahdi. Banyaklah. Jadi kalau kita tidak belajar akidah betul, kita akan mudah terpengaruh. Tak tahu apa betulkah Imam Mahdi, Bani Tamim segala. Kalau orang tak tahu apa-apa, dia akan mudah terpengaruh. Ikutlah. Betul lah, dia bawa juga hadis, dia baca Al-Quran. Tapi sebenarnya sebagian besar hadis yang mereka bawa adalah terdiri dari hadis-hadis yang palsu. Bahkan sebagian hadis itu banyak diambil daripada orang-orang Syiah. Sebab akidah imam digaibkan itu berasal dari Syiah. Syiah ni dia percaya Imam Mahdi mereka digaibkan. Ini sama lah macam yang GISB itu. Dia pun bila meninggal, dia punya pengasas itu, mereka terutama anak-anak dia tidak mau mengakui. Dia kata belum meninggal, digaibkan. Padahal kuburnya terang-terang ada. Jenazah dia dimandikan, dikampankan, lepas itu dikebumikan di tempat kampung halaman dia. Tapi mereka dakwah tiada. Sebagaimana dia punya pengasas ataupun tarikat Aurat Muhammadiyah itu, pengasas dia itu sendiri Syekh Suhaimi itu yang mereka dakwah itulah Imam Mahdi pun sama. Ada kononnya dia punya kuburan ada di Sungai Pencala, tapi mereka kata mereka sudah korek, tiada konon jenazah dia, sudah digaibkan. Kononnya dulu lah, ini masa saya masih kecil lagi dulu, itulah yang kita dengar ataupun kita tahu daripada mereka. Maksud pernah juga lah terlibat ataupun maksudnya berkawan dengan mereka. Orang tua saya pun atau ibu bapa saya pun dulu ikut juga dalam tu.
pernahlah ambil tarikat tu, tapi setelah diharamkan maka tidak lagi diamalkan. Tapi mereka pandai. Okey, mereka pandai berselindung ataupun bersembunyi, bertakiah. Sebab saya difahamkan mereka ni daripada Abuya tu lagi dulu sudah ada majlis istitabah. Ada video dia juga di YouTube pun ada. Dia bacalah wabillahi wa tallahi, saya mengaku bahwa ajaran saya adalah salah, menyalahi. Saya berjanji tidak akan mengikuti lagi ajaran ini. Sudah habis tu hidup lagi balik rufaqah. Sama juga mereka dipanggil untuk bertaubat sekali lagi sampai GSB. Sama juga dipanggil, sudah meninggal sudah Abuya, istri dia yang meneruskan dia punya ajaran dipanggil juga. Ada dia punya video dia. Gitu juga lah dia baca saja. Billahi wa tallahi, saya mengaku, gitu. Tapi keluar lagi sama juga kan. Susah mereka untuk meninggalkan. Tapi di hadapan orang dia bilang kami tidak sudah amalkan. Tapi hanya di mulut lah. Rupanya itulah yang video kan viral kan. Di orang kawin pun siap pakai aurat Muhammadiyah lagi. Apa namanya tu? Dia akad nikah. Dia kata dengan mas kawinnya 1 kali pusingan aurat Muhammadiyah. Aurat Muhammadiyah itu adalah zikir tarikat daripada tarikat aurat Muhammadiyah. Aurat Muhammadiyah ini dia ada 2. Satu di Singapura, satu yang dibawa oleh Abuya. Singapura masih ada. Dan mereka tidak ada kena-mengena dengan Abuya. Bahkan mereka menolak yang Abuya, yang pengasas Al-Arqam. Dia tidak percaya bawa banyak pengikut orang-orang tarikat aurat Muhammadiyah dari Singapura. Tapi Abuya bawa di Malaysia, dia dapat kembangkan. Dia lebih hebat. Sampai ke Indonesia, sampai ke ramai. Sebenarnya orang-orang dia orang juga lah. Dia hantar dia punya anak-anak dia semua pergi ke Jordan, pergi ke Mekah, pergi ke mana-mana, buka bisnes di sana. Orang-orang mereka sebab mereka cepat, sebab kahwin pun semua kuih lompat. Lepas tu anak-anak pun semua ikut dia. Jadi pengikut-pengikut ni banyak. Mereka ni semua banyak yang cuma terdiri dari sama-sama keluarga saja. Kecuali orang yang benar-benar mengkaji. Dahulu masa Al-Arqam pun banyak yang ustaz-ustaz yang kira berjawatan ataupun ustaz-ustaz yang tinggi pelajaran sampai ke Mesir, sampai ke Jordan, banyak yang ikut. Tapi masa itu mereka tidak tahu pun apa sebenarnya ajaran ataupun amalan daripada Al-Arqam. Apabila mereka tahu, banyak yang keluar lalu tulis buku mendedahkan kesesatan golongan Al-Arqam ini. Baik, jauh pula pergi. Okey, Allah berfirman, "Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a lasta minhum fi syai' innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu ya'malun." Okey, Allah berfirman bahwasanya mereka yang mencerai-ceraikan mereka itu akan agama mereka itu dengan bersalah-salahan mereka itu padanya. Okay. Innal ladzina farraqu dinahum, sesungguhnya orang-orang yang berpecah belah di dalam agama mereka, wa kanu syi'a, dan adalah mereka itu syi'a. Syi'a itu maksudnya berkelompok-kelompok. Okey, lasta minhum fi syai', dan adalah mereka itu beberapa puak, tiada ada engkau hai Rasulullah daripada mereka itu sesuatu pun. Allah kata Rasulullah itu tidak termasuk golongan mereka yang berpecah belah di dalam agama. Lalu mereka berkelompok-kelompok, berkumpulan-kumpulan. Syiah maksudnya kumpulan. Okay? Syiah maksudnya kumpulan. Ada dalam Quran. Allah kata wa kanu syi'a, adalah mereka itu syiah. Maksudnya diterjemah sini adalah mereka itu beberapa puak ataupun berkelompok-kelompok, berkumpulan-kumpulan. Okay, salah satu ciri-ciri orang-orang jahiliyah dahulu, mereka ni suka berkelompok-kelompok dalam agama mereka. Walaupun agama sama
sama, tapi dalam agama itu sendiri ada kelompok-kelompok, ada mazhab-mazhabnya, yang mana masing-masing mendakwa mereka lah yang paling benar, paling betul. Jadi Allah larang kita sebenarnya umat Islam jadi seperti ini. Allah tak suruh kita berkelompok-kelompok buat kumpulan ini, waktu kita dakwah kita yang paling benar, kumpulan lain salah. Ini dilarang di dalam agama Islam, dilarang di dalam banyak ayat-ayat Al-Quran, begitu juga di dalam hadis-hadis Nabi. Artinya engkau apa nih? Kelepasan. Artinya engkau kelepasan, betul. Artinya engkau kelepasan daripada mereka itu dan daripada perbuatan mereka itu. Hanya saja pekerjaan mereka itu terserah kepada Allah Ta'ala. Okay? Ini masih lagi dalam terjemahan ayat Quran. Dia kata, innama amruhum ilallah. Sesungguhnya engkau, hai Rasulullah, itu pada sesuatu daripada mereka, hanya saja pekerjaan mereka itu terserah kepada Allah. Thumma yunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Kemudian yunabbi'uhum, hanya saja pekerjaan mereka itu terserah kepada Allah, maka mengkhabarkan ia akan mereka itu pada akhirat akan barang yang ada mereka itu mengerjakan di dalam dunia. Allah mengatakan kemudian di akhirat nanti Allah akan terangkan, yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, dijelaskan terhadap apa yang mereka telah lakukan semasa berada di dunia. Kesesatan mereka akan dijelaskan. Apa kesesatan mereka? Ya, ini mereka berpecah belah di dalam agama. Itu salah satu ciri-ciri orang-orang kafir jahiliyah, orang-orang kafir dahulu. Mereka suka berpecah belah, dan Islam dilarang. Kita tidak disuruh untuk berpecah belah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala yazaluna mukhtalafina illa man rahima rabbuk. Artinya sentiasa mereka itu bersalah-salahan kecuali mereka yang memberi rahmat akan dia oleh Tuhan engkau. Maka menjadilah Allah Ta'ala akan mereka yang mendapat rahmat itu dikeluarkan daripada sekalian yang bersalah-salahan. Jadi Allah SWT mengatakan bahwa wala yazaluna mukhtalifin, mereka itu sentiasa mukhtalaf, berselisih. Orang-orang kafir mereka suka berselisih, berlawan, bertentangan. Illa man rahima rabbuk, kecuali sesiapa yang dirahmati oleh Allah. Maka perintah Allah agar jangan jadi seperti orang-orang kafir yang suka berselisih sesama mereka, bersalah-salahan. Umat Islam hendaklah bersatu padu, berpegang teguh dengan ajaran agama Islam yang benar, berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah dengan kefahaman yang betul. Bukan pegang Quran Sunnah tapi fahaman sendiri, itu pun salah juga. Dan sungguhnya telah terdahulu hadis Nabi SAW bahawa sekalian Yahudi dan Nasrani bersalah-salahan mereka itu pada agama mereka itu di atas 72 hawa nafsu. Ini pun kita jelaskan. Hadis yang tadi kan kata Nabi, umatku berpecah menjadi 73. Sebenarnya ada hadis lain yang Nabi sebut umat Yahudi berpecah menjadi 71, umat Nasrani berpecah menjadi 72, manakala umat Islam berpecah menjadi 73. Lebih banyak lagi lah. Kesemua ke neraka kecuali satu. Jadi pengikut Nabi Musa satu, berpecah banyak tapi satu saja yang benar-benar betul. Demikian juga pengikut Nabi Isa pun banyak yang berpecah belah tapi satu saja yang benar-benar betul. Dan demikian juga umat Nabi Muhammad ada banyak kan. Kalau kita buka kitab ada banyaklah kitab, antaranya ada ulama menulis Imam Asy-Syahrastani, dia menulis kitab Al-Milal wan Nihal, disebutkan semua pecahan umat Islam. Dia punya kelompok yang sebagaimana kita tahu juga lah sebagiannya, seperti golongan Syiah, Khawarij, apalagi Mu'tazilah, Murji'ah, apalagi
Qadariyah, Jabariyah, dan banyak lagi. Pecahan-pecahan itu semua sehingga sampai kepada 72. Ada ulama yang dia gabung-gabungkan, dia kata lebih kurang 4 kah? Berarti dia selesai 4 kah atau 6 begitu. Dia punya akar dia. Tapi setiap satu tu ada pecah lagi. Contohnya Syiah, maka Syiah ada banyak lagi. Macam sekarang ni ada Syiah Imamiyah atau Syiah Rafidhah. Kalau di Yaman ada Syiah Zaidiyah. Di sebelah Libya ada Syiah Ismailiyah. Ada banyaklah, Syiah pun ada banyak. Setiap satu tu ada banyak lagi. Ada pecahan-pecahan. Tapi yang betul mana satu? Yang benar-benar ikut Al-Quran dan Sunnah di atas pemahaman yang benar. Atau ringkasnya ahli sunnah wal jamaah. Banyak orang hari ini dia mendakwah saya ahli sunnah wal jamaah. Jadi dakwaan itu tidak mencukupi, melainkan hendaklah dibuktikan dengan pengamalan. Apa yang diamalkan itu benar-benar mengikuti Quran dan Sunnah ataupun mengikuti ahli sunnah wal jamaah. Banyak orang mengaku dia kata kami ahli sunnah wal jamaah. Tengok-tengok. Yang macam contohnya yang GISB itu kan, ataupun Al-Arqam tu. Dia kata ahli sunnah juga. Fahaman pegangan kami ini tidak terkeluar dari ahli sunnah wal jamaah. Tapi bila dicek balik ternyata bertentangan. Kan? Apa yang mereka pegang tu, mereka menetapkan siapa Imam Mahdi, mereka menetapkan siapa Bani Tamim, ini tidak ada dalam akidah Islam. Kan? Bukan menetap maksudnya kalau yang Bani Tamim tu memang langsung tiada lah. Ada hadis pun hadis yang palsu. Tidak ada penetapan kononnya sebelum Imam Mahdi ada pun Bani Tamim itu. Bani Tamim ni memang wujud. Bani Tamim ni sebenarnya orang yang daripada keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang ada hadis yang sahih bahwa para Bani Tamim ni nanti di akhir zaman mereka akan melawan Dajjal. Itu sahih hadis dia. Tapi sekadar itu. Tidaklah dinyatakan sampai Bani Tamim ni dia bawa kelompok. Satu kelompok, lepas tu mereka ni lah yang memegang panji-panji, akan menyerahkan panji-panji mereka kepada Imam Mahdi. Konon begitulah. Itu apa yang dipegang oleh Al-Arqam dahulu. Okey. Dan bahwasannya umat ini selagi bercerai-berai atas 73 hawa nafsu semuanya dalam api neraka kecuali satu, iaitulah al-jamaah. Dalam riwayat yang lain Nabi SAW menyebutkan yang saya sebut tadi itu. Ini terjemahan dia. Dia kata bersembah mereka itu siapa? Ia hai Rasulullah. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, siapakah mereka? Yang satu menuju ke syurga itu. Bersabda ia barang yang aku atasnya dan sahabatku. Ma ana alaihi wa ashabi. Orang yang berpegang dengan pegangan aku dan pegangan para sahabatku. Itu adalah tafsiran ataupun riwayat yang lain daripada riwayat yang pertama, yaitu Nabi menyebutkan al-jamaah. Yang masuk syurga adalah al-jamaah. Dalam riwayat yang lain kata Nabi, orang yang berpegang dengan pegangan aku dan pegangan para sahabat aku. Jadi itu ditafsirkan antara dua hadis itu, dia saling menafsirkan antara satu sama lain. Maka telah menerangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis ini akan bahwasanya kebanyakan yang bersalah-salahan itu binasa mereka itu kecuali ahlu sunnah wal jamaah. Maka mereka itu tiada binasa, dan menerangkan ia akan bahwasanya bersalah-salahan itu tidak dapat tiada terjadi ia. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahwa yang tadi hadis itu dijelaskan bahwa umat Islam berpecah menjadi 73 semua ke neraka kecuali satu, yaitu al-jamaah, yaitu ahli sunnah wal jamaah. Dan Nabi menyatakan perkara ini pasti berlaku, dan ianya memang benar telah pun berlaku. Ini adalah mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tahu perkara yang akan terjadi pada masa akan datang. Zaman Nabi umat Islam bersatu. Nabi wafat saja umat Islam mula berpecah belah. Kelompok pertama yang muncul yang sesat, yang menyalahi ahli sunnah wal jamaah, siapa dia? Para ulama mengatakan golongan Khawarij. Khawarij ni muncul sebenarnya tokoh dia bermula dari zaman Nabi Muhammad lagi.
Tapi lepas tu mereka ni terserlah mazhab mereka, yaitu ketika zaman Sayyidina Ali. Mereka keluar dari ketaatan kepada Sayyidina Ali. Keluarnya mereka tu, perbuatan mereka tu khawarij atau khuruj. Mereka keluar dari ketaatan, dapat jadi satu mazhab dengan perbuatan mereka itu. Mereka keluar dari ketaatan kepada Sayyidina Ali. Akidah mereka ialah siapa tidak berhukum dengan hukum Allah maka kafir. Jadi mereka keluar dari ketaatan daripada Sayyidina Ali kerana mereka beranggapan Sayyidina Ali tidak menjalankan hukum Allah. Lalu mereka membunuh Sayyidina Ali. Itu kelompok yang pertama. Kelompok yang kedua yaitu Syiah. Syiah ni kalau ikut dia lebih awal lagi lah daripada Khawarij, sebab dia pada zaman Sayyidina Osman lagi. Jadi mana satu dulu, Khawarij dulu kah? Syiah dulu. Khawarij bibit dia sudah ada pada zaman Rasulullah, yaitu seorang lelaki bernama Dzul Khuwaisirah. Masa Nabi bagi-bagi harta rampasan perang, lalu Dzul Khuwaisirah ni kata, "Ya Rasulullah, berlaku adillah, engkau ni tidak adil." Dia berani membangkang Nabi. Lalu Nabi katakan, dari orang ini nanti akan lahir segolongan manusia yang mana mereka ini ibadah mereka lebih banyak lagi dari para sahabat Nabi. Bacaan Quran mereka tidak melepasi kerongkong, maksudnya mereka tidak faham pun apa yang mereka baca. Dan mereka ini keluar dari agama sebagaimana anak panah keluar dari panahnya. Dan Nabi pun menyatakan, kalau kamu menjumpai mereka maka perangi mereka sebagaimana diperangi kaum Ad dan Thamud. Nabi suruh perang, dan betul diperangi oleh Sayyidina Ali. Sayyidina Ali lawan dalam perang Nahrawan. Sayyidina Ali lawan golongan Khawarij ni. Sebelum tu Khawarij ni sempat saya ingatlah berapa jumlah dia, kalau lebih kurang lah, kalau ada 12,000, separuh daripada 6,000 kembali bertaubat hasil perdebatan antara Ibnu Abbas dengan Khawarij. Ibnu Abbas ni datang seorang, Abdullah bin Abbas. Dia jumpa ni orang-orang Khawarij ni, lalu mereka berdebat. Debat, akhirnya separuh dari mereka 6,000 orang balik ke pangkal jalan, tinggal lagi 6,000. Hebatnya sahabat Nabi. Dia pergi boleh dengan izin Allah lah. Dengan izin Allah 6,000 daripada mereka kembali ke pangkal jalan. Yang tinggal 6,000, itulah yang berperang dengan Sayyidina Ali dalam perang Nahrawan. Jadi kemudian yang keluar yang kedua tadi Syiah pada zaman Sayyidina Osman, yaitulah agama yang dicipta oleh Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah ni dia seorang Yahudi dari Yaman, berkulit hitam. Dia masuk Islam secara munafik. Lalu dia merosakkan Islam dari dalam. Dia tengok Islam ni tidak boleh dirosakkan. Akhirnya dia masuk dari dalam dengan cara menabur fitnah. Akhirnya terfitnah, terjadinya peperangan Jamal pertama. Itu Sayyidina Ali melawan Aisyah. Kemudian yang kedua Sayyidina Ali melawan Muawiyah dalam perang Siffin. Banyaklah ni baca sejarah ni kalau mau cerita sejarah. Artinya ringkasnya begitulah. Dia Khawarij, tapi yang mula-mula keluar Syiah. Lepas tu zaman Sayyidina Ali Khawarij pula lagi keluar. Lepas tu pada zaman sahabat juga, pada zaman tabi'in, satu kelompok lagi keluar, yaitu kelompok Qadariyah. Orang yang menafikan takdir. Orang yang menafikan takdir. Lepas tu orang yang menafikan sifat-sifat Allah, itu golongan Mu'tazilah. Tapi awal mula Mu'tazilah ni dia i'tizal, keluar. Ini seorang anak murid kepada Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri seorang tabi'in. Tabi'in antara itulah. Okay? Jadi dia ni mengajar, dan salah seorang murid dia Wasil bin Atha, dia tidak setuju dengan Hasan Al-Basri. Lalu dia i'tizal. I'tizal ni mengasingkan diri dia. Dapatlah daripada perbuatannya dapat jadi satu mazhab Mu'tazilah. Apa yang dia tidak setuju? Dia tidak setuju pandangan gurunya, di mana gurunya mengatakan orang yang melakukan dosa besar tidak kafir. Tapi dia Wasil bin Atha ni tidak mau, dia kata orang yang buat dosa besar, dia kata tidak kafir, tidak Islam. Dapatlah satu mazhab dia. Mu'tazilah ni dia ada satu mazhab
yaitu al-manzilu bainal manzilatain. Ini sebenarnya semua pernah kita bahaskan di awal-awal kitab ini sudah. Tapi saya ulang-ulang balik sajalah. Sebab kadang-kadang dah ingat juga kan. Jadi dapatlah akidah Mu'tazilah. Kemudian Mu'tazilah ini dia mempelajari akidah dia daripada Jahmiyah. Jahmiyah dapat satu kelompok namanya Jahmiyah. Dia itu seorang lelaki bernama Jaham bin Safwan. Dia belajar dari Ja'ad bin Dirham. Ja'ad bin Dirham dia membawa akidah Jabariyah. Banyak. Itu kalau nanti insya-Allah akan datang kita habis kitab ni, kita bawa satu kitab lain yaitu Talbis Iblis. Talbis Iblis ni di awal bab dia ada cerita pasal akidah lah, pasal kelompok-kelompok. Dia bawakan setiap satu mazhab siapa tokoh-tokoh dia. Cuma tidaklah secara detail. Cuma sekurang-kurangnya dibawakan pengenalan. Setiap kumpulan tu apa ketua dia, siapa ketua dia. Ada dalam kitab Talbis Iblis. Kemudian baru dibawa masuklah bagaimana iblis ni dia menipu manusia kepada ahli ibadah, kepada orang yang solat, kepada orang yang puasa, kepada orang yang berzikir. Semua ada Talbis Iblis dalam kitab itu. Last kali saya baca hadis Nabi, yadullahi 'alal jamaah wa man syadda finnar. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yadullah, tangan Allah di atas jamaah. Ataupun terjemahan Syekh Madini, pertolongan Allah dan memelihara Allah Ta'ala adalah di atas jamaah sekalian orang Islam. Wa man syadda finnar, dan barang siapa terpencil ia dari jamaah muslimin, nescaya terpencil ia ke dalam api neraka. Hadis riwayat Tirmizi dari Ibnu Abbas. Jadi tangan Allah bersama al-jamaah, maksudnya Allah menyokong atau memberi pertolongan orang yang berpegang dengan al-jamaah. Siapa yang syad ni orang yang menyelisihi, apa dia tadi? Terpencil, yang ganjil. Syad ni maksudnya ganjil, yang pelik. Orang yang berpegang dengan pandangan-pandangan yang terpencil. Contohlah kan, dalam mazhab Islam ni ada banyak, cuma yang terkenalnya mazhab ni 4 lah yang terkenal. Tapi sebenarnya lebih lagi dari itu. Tiba-tiba ada satu mazhab yang terpencil, yang semua ulama tak setuju. Tiba-tiba ada orang itulah yang dia mau ikut. Dia suka yang berbeza dari yang lain. Tak boleh, bahaya. Sebab Nabi katakan, waman syadda finnar. Siapa yang terpencil itu boleh menyebabkan masuk di dalam api neraka. Kalau mau selamat, berpeganglah pada pendapat yang jumhur, yang kebanyakan. Bila ulama, contoh ada 4 mazhab, 3 mazhab ni semua sepakat, maka itu yang lebih molek, yang lebih elok lah. Ala kulli hal, walau bagaimanapun dalam bab fiqh, ni kadang-kadang ulama beri kelonggaran jugalah. Kan ada ulama yang beri kelonggaran di mana selagi mana masih dalam 4 mazhab dalam bab fiqh yang mana ada khilaf yang muktabar, maksudnya masing-masing ada dalilnya, maka para ulama beri kehormatan. Maksudnya kita tidak bolehlah mencela disebabkan perbezaan antara mazhab tersebut. Wallahu a'lam, saya kira cukup dahulu untuk hari ini. Masih tidak habis lagi. Cuma ada lagi lebih kurang 1, 2, 3 muka surat lagi lah untuk kita habiskan matan yang ke-111, kemudian matan 112, matan yang terakhir sekali 112. Oh, mau habis sudah. Tinggal 2 lagi, tinggal 1 lagi matan selepas ini, kemudian selesai. 113. Ada 2 lagi lah matan sebelum kita menyelesaikan kitab perisai bagi sekalian mukallaf ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya, yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.